Tregaron, tre'r agorol, bydd gwaith na hiraeth o'i hob. Ar lan y gors bu gorsedd, gwir a chyrn yn groch o hedd, a wir iach yn ei breichiau yn rhoi cwtsh i ffrindiau'r cae. Tregaron llawn tregaredd a sŵn y gan sy'n ei gwedd. Gymaint fy'r gigio yma i'w fwynhau fel hifen ia, cwato fel twmsion cati dan hwyl ei stondinau hi. Joio pyr, antur plantos ar bar llawn adar yn os. Tregaron, tirion wyt ti, ni chwatwn ein serch i ti. Hetiau hael a dilla di, tafar mewn gardd yn tyfu. Y babell len o bob lliw yn orielau'n ymryddiw. A nawdd i ddawns neuaddau, heinau'r mawn yn ei dramau. Tregaron, llenorion llun yn wobor, trechant bobyn, casgliant drysor yn doreth, y diw byw, hynod beth. Haen o dalent di-weilod, haen byw y graig hynna'n bod. Tregaron, cartre geiriau, yn lle'n hon rhai llawenhau, geiriau llir gwyn Tregaron, ei dro ef yw'r gadair hon. Hwyrddydd i ddafydd hefyd, yma ef yma o hyd. Daeth miloedd i gyhoeddi, y wal goch yn groch o gri. Tregaron, daw trwy gariad pyr yr wyl, yn sŵn parhad, gan newydd i gyniwair cynheuaf a haf o wair. Llawn yw'r wyl, a llun yn rhydd, awn fyny am ei fionydd.